le flamant rose. Un jour heureux du mois des récoltes, Seigneur Lion Nyakmachibi organisa une grande fête en l'honneur de son lionceau qui venait de naître. Toute la cour et la basse-cour du roi lion étaient présentes. Il y avait là tout le parterre du petit monde du village des animaux. Des vieux singes pouilleux aux teigneux pangolins craintifs, du coq bagarreur aux moustiques mystiques, tous étaient là, il ne manquait personne. La fête venait à peine de commencer que déjà se déhanchait dans la poussière ocre de la piste de danse tout ce que l'Afrique comptait de grands danseurs. Les peaux tendues des tam-tams claqués rebondissaient sur des rythmes de rumba. Les grelots de maracas grésillaient sur le chaloupé du cha-cha-cha. Soudain, la musique s'arrêta. Le lion, Nyakmachibi, prit la parole debout au milieu de la piste de danse. Moi, Nyakmachibi le lion, je promets d'offrir au meilleur danseur de la soirée une calebasse remplie de perles de cauris et d'or. Et la musique reprit de plus belle. Le lion s'installa au milieu de la cour avec le berceau de son jeune lionceau. Matouak, la hyène, qui était piètre danseuse, voulant s'attirer les faveurs du lion, tenta une figure acrobatique pour l'impressionner. Mais ce fut un désastre. Elle atterrit la tête la première au sol. Or, à côté, Diba, le flamant rose bambon, enchaînait les pointes, les roulés-boulés, les coupés décalés avec l'agilité d'un serpent à claquettes. Il se dandinait, dodelinait en suivant la cadence, faisait swinger son long cou de gauche à droite en entrecroisant dans le même temps ses lents segments de jambes. Et le roi lion, impressionné, n'avait plus Dieu que pour lui. Tous les autres animaux, ne pouvant plus concurrencer, en cercle, tapaient des mains pour l'encourager. Matouak, la hyène, sentit un coup. Elle s'approcha de l'oreille de Nyakmachibi le lion et lui murmura « C'est mon neveu, mon propre neveu, le fils de ma sœur. » Le flamant rose, sur la piste en transe, emporté par la musique, se lança dans les airs, tenta une pirouette au-dessus du berceau. Malheur, il chuta sur la patte du jeune lionceau qui se brisa. L'enfant lion hurla de douleur. Diba, le flamant rose, s'enfuit au dehors en quelques battements d'ailes. Le lion en colère s'écria « Diba, le flamant rose n'est peut-être plus là, mais je tiens sa tante ici, Matouak, la hyène, pour responsable. Elle va payer pour lui. » La hyène, en larmes, supplia « Pitié, je n'ai aucune parenté avec cet oiseau. Il a 2 pattes, or moi j'en ai 4. Il a des plumes, or moi j'ai des poils. Et en plus, il a même pas de dents dans son bec. Regardez, par vous-même, toutes mes dents. Ce n'est pas mon neveu, je vous en prie, épargnez-moi. » Mais trop tard, le roi lion se jeta sur elle et on l'entendit hurler comme une diva d'opéra. La parole est comme l'eau. Une fois versée, tu ne peux plus la rattraper.